Театр ӑс панӑ пек нимӗнле хулӑн кӗнеке те вӗрентме пултараймасть тенӗ хӑй вӑхӑтӗнче Вольтер. Республикӑра паян ултӑ театр, унсӑр пуҫне 600 ытла халӑх театрӗ. Ҫитес кунсенче вӗсем пурте театр кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫӑлкуҫ уяв тӗлне премьера хатӗрлет. Театр ҫакӑран пуҫланать, тенӗ Константин Станиславский. Ҫӑлкуҫ халӑх театрӗ вара ҫак шкапран. Тумтир ҫакма вырӑн та юлман унта. Анчах ку темех мар. Артистсене костюм ҫиттӗр ҫеҫ. Кашни хӑй сӑнар валли хӑй реквизит бутафори хатӗрлеме тӑрӑшать. Тӑрӑшни паллӑ. Костюмсене те хамӑр алӑсемпех ӑсталанӑ темелле. Зоя Горковенко акӑ ҫитес премьера валли курӑксем хатӗрлет. Вӗсене тирпейлӗн пуҫтарса ҫыхать. Халӑх театрне вунӑ ҫула яхӑн ҫӳрет вӑл. Сцена пирки вара пӗчӗкренпех ӗмӗтленнӗ. Ялта кил-ҫурт лартнӑ вӑхӑтра вӗренсе пӗтертӗм те эпӗ, мана унта ямарӗҫ. Кайран бухгалтера вӗренсе тухрӑм, ӗҫлерӗм ӗнтӗ. Ӑнсӑртран 2008-мӗш ҫулта ҫак дворец культуры патӗнче иртсе пыратӑп та объявлени куртӑм, пӗлтерӳ. Килтӗм, выля пуҫларӑмӑр. Театр кунӗ тӗлне кунта кашни ҫулах премьера хатӗрлеҫҫӗ. Хальхинче Николай Сидоровӑн «Пуҫа килсен пуҫана» пьесине суйланӑ. Камитре ташӑ-юрӑ та, кулӑшла сценӑсем нумай. Шӑпах халӑх килӗштерекен жанр ку. Апла пулин те ку ҫеҫ ҫителӗксӗр. Сӑнарсене лайӑхрах уҫса памалли меслет шыраҫҫӗ. Ҫамрӑк артистсене, ҫамрӑк ачасене хам пӗлнине парса хӑвармасан, хама вара эп айӑплӑ тесе шутлап. Илӗр тесе калас килет ман. Артистсем профессионалсем мар, кашни тӗрлӗ ӗҫре, тӗрлӗ специальноҫра вӑй хурать. Ҫавӑнпа та кунта пӗри те пысӑк артист пулас е хисеплӗ ятсем ҫӗнсе илес шутпа килмен. Килте мӗн туса ларнӑ ӗнтӗ? Кунта халӑх, килте пӗччен, арӑм ӗҫе каять, ман диван ҫинче выртмалла. Чӑваш халӑх театрне ман чун туртать. Кашни рольне выляса халӑх валли мӗнле пулсан та халӑха савӑнтарас килет. Ӑшши чунри туйӑма нимле те сӳнтерейместӗн. Юрлас килет, ташлас килет, савӑнас килет, тӗпӗртетес килет. Тинех артистсем куракан умне тухма хатӗр. Режиссер ӑсталӑхӗпе роле калӑплаканӑн тӑрӑшулӑхӗн ҫимӗҫӗ ку. Премьера хыҫҫӑн унпа республикӑн районӗсемпе ялӗсене гастроле тухаҫҫӗ ҫӑлкуҫсем. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Игорь Зверев.